Lmaḍi d lḥaḍir d lmustaqbal. Nniɣ-as tuda-yaɣ nit tmaziɣt-inu nuda-tent, ur akk nsli f lɣerb-nnent ula ccerq-nnun. Tuda-yaɣ nit tmazirt-inu nuda-tent, man akk iẓran Uṛubba nekk ula Mirikan. Ṛebbi zayd lɛezz iggutn i wakal-nneɣ, 3000 ɛam aya d-ikka ṭṭarix-nneɣ. Iga Laṭlas Imaziɣen aman ar aman, iswa-yad berdeq iẓeyman ay itikkis. 300 ɛam ad d-as-nusiɣ aqeryan. Ṛebbi zayd lɛezz iggutn i wakal-nneɣ, 3000 ɛam aya d-ikka ṭṭarix-nneɣ. Iga Laṭlas Imaziɣen aman ar aman, iswa-yad berdeq iẓeyman ay itikkis, 300 ɛam ad d-as-nusiɣ aqeryan. Ṛebbi zayd lɛezz iggutn i wakal-nneɣ, gis adrar d luḍa ilin ula waman. Gis Leqran illa ddin tella taẓallit. Ad tili lfilaḥa d usɣar trit llan. Belḥaq numen s Ṛebbi snat as aɣ-ikkat. Leḥkam n lberrani d unẓar iɣ ur llin. Is awi tɛeqqlem lbaḍel ass lliɣ llan. Ɣas lliɣ ra fell-aɣ istawla Ṛṛuman. Lḥerb-nnes ur iḥuddi ur akk ili ṭṭarix. Ur illi ssnaḥ ula darnaɣ ṭṭiyyarat. Amer Bucfer netta d uḥric-nneɣ akuray. As iffuɣ berdeq iẓ iffeɣ is ula Ṛṛuman. Ikka Fransa ɣ tmazirt mnaṣṣa n lqern. Ula Ṣbanya tella ɣ Ifni wala ccamal. Ikkan leɛdu tamazirt ay lliɣ rmin. Ur jjin d issker ɣ rrsum ula nuras, ass-nneɣ ra iffuɣ iccem-as ikka ɣar-as. Awah, ilma ddura d rrsum-nnes as llan. Willi ɣranin ad as-yuran akal-nneɣ. Ssneɣ id bu ddehn ad issraf nnic n taf, is irad sul zzenz lmelk run arraw. As ula rxellun lǧameɛ iṣleḥ lbiran. Nga cceɛb ar zzenzan wiyaḍ lwaṭan. Idda cciɛar zzenzan kullu ttulut-nnes. Nga lamdal usenzan waman ula akal. Falasṭin mkad-nneɣ a fell-as ikkan. Izzenza kra tamazirt n ccan lmal, iɣama d warraw ig aṭfal lḥijara. Umkan d nekkini ɣ inza wakal-nneɣ, mani s rad awiɣ ixf-inu mani riɣ. Azekka ɣ fell-aɣ ibrek muci s lqerṭas, ukan ar daɣ nḥerg lebnawat rcanin. Armi tahelt ad ayra ixtar lemlek. Azekka iran-id mɛa xali Muḥemmad. Ak iɛawen Ṛebbi wa dayra s irar afus, ɣir i gma-k ar ag-iwen ikkis lqiṣaṣ, aserkis kra kabbi fk-awen tasakkumt, ar iɣ ad ẓerrat uday ɣ lfilm terwelt. As ula d ɣwin f tadawt n kelmadayat. Tirrugza id bab-nsent kecmen akal, wanna ra iṣber ddel kas ul iqqaman. Ddunit tga jeddi g leɛnayt walutent, wanna ira gis iggawra iqqen ccicit. Ass-nna ɣ ra ittenhul men kurra ttasin, as ul ur ɛaqlen i ddunya wala lixert. Ula ṭṭalb iḥaca ddin wala taẓallit, tella talfaza ɣ lǧameɛ immut i wawal. Ass-nni ẓra mdlud ur cic ukan ifreḥ, ijmeɛ-as leɛca d lmeɣreb ad ten-ikaklen, ukan ilma yurrid ad salan nnacaṭ. Ur akk issin uḍad n suli ttaḥiyyat, télécommande ka asen ifessus ufus. Issen ṭṭalb i ttelfaza ssen akk lqanat. Issen Turkiya illi ɣ nẓerran nnacaṭ. Issen ṭṭalb i Baḥibbak, issen Mon amour. Issen ṭṭalb i Bucabuc, issen Calini. Ira ṭṭalb a yebḍu ɣ Leqran iɣer Yasin, s asijel a yebḍu ɣ uḥwac n Ummu Keltum. Ur issin man as rad a isinna ya Samar. Amḥḍar ra tili ɛaqel issefta fell-as. Ira zaɛma yebḍu ɣ waylun inna ya Lil. Imḥḍaren ula ṭṭelba ur asen-nufiyat. Ɣilli ẓran as iga imi-nnes taɣuyyit, tensa ttelfaza-nni g ixef-nnes lliɣ iṭṭas. Jmeɛ-as di tahidurt-nnek ma k-iṭṭlen. Illa ṭṭalb ur ḥtajjan tiram ula aman. Ur akk iḥtajja lijar tilla s lbuṭun. Aḍil ikcem-d f bab n ddellaḥ ad nekren. Iɣ isawel uẓẓig ur sul illi d ukkuk.